A ver, ¿cómo lo lleváis? Bien, bien. ¿Ahora qué estáis haciendo? El corte de la diagonal. Ya está la zanja casi hecha, ¿no? Sí, la zanja está. Sí, yo creo que Ya está hecha la zanja. ¿Cuándo la acabaréis? ¿Mañana la zanja o...? Bueno, la La zanja zanja ya está casi Ya todo. está, Claro, ¿no? lo que nos falta es poner los límites para Aquí. que no se escape el agua. El ¿sabes? revestimiento. Ah, muy Y no bien. te falta ponerlo en... Pues mañana traigo yo la sierra y lo arreglamos, Mira, ¿eh? aquí lo mismo, ¿sabes? Aquí también, ¿no? Claro, aquí si ponemos una entera, Sí. en cambio con una mitad, ves, mira cómo queda Ajá. este ancho. ¿Esta qué madera es? Esto, según Abel, bambú. Según Abel.